Aha biro mushanju by'okwezi kwa kashatu omwaka ogw'enkumi ibiri 22, ensharo ya Uganda na Rwanda eya Katuna ekaigurwaho okubaasisa abashabazi okutambura omu mahanga aga gombiri. Ensharo egi ekaba yaakingirweho omu kwezi kwa kabiri omu mwaka ogw'enkumi 2019. Ensharo egi niyo emwe ekaba yaayigwirweho ebiro 31 by'okwezi kw'okubanza 2022 okwikiriza eby'amaguzi kutambura obwo abantu batarikwikirizibwa kugikoresa. Abaabandize kutaaha omu Uganda kuruga Rwanda aha izooba eryo bakooreka okwesiima kwingi. Was not easy because we came here earlier but we have faced uh, some problems but good enough uh, we, we are thankful and we thank God that we have reached in Uganda. Peter Gwikwiakare, orikwebembera ekitongore ky'emishoro ekya Uganda Revenue Authority omuri Burengyerwa Izooba akatworeka ngu okwiguraho ensharo egi kikaba kiri eky'amaani aha kugaruza omukago n'emishuuburo ahagati y'amahanga gombiri. The opening of the border brings opportunities, opportunities for trade, opportunities for cross-border trade, both informal and formal, opportunities for households to improve their incomes through genuine and legitimate trade. Akaire kakagyenda abantu baagumizamu barikukoresa ensharo niyo emwe okuza omuri Rwanda n'okurugayo bakaija omu Uganda. Beitu aha biro 19 by'okwezi kwa kana omwaka ogu, hakabaho omukoro gw'okwesiima ogwabaire gwetsirwe Rukundo Egumeho ahabw'okwigura ensharo egi gwebembeirwe Genero Muhoozi Kainerugaba. Ahanyima y'ebi byona TV West eshaziremu kwekwatiramu okureeba oku emishuuburo eyemereire aha mwanya ogwa Katuna obwahati. Tuza Rwanda tukaihayo ebintu hati ningira waazayo nibakukwata okabireeta kandi bo nibatwara eby'owaitu ahabw'enki? Keren Rwangabo omwe aha bashuubuzi naagira ngu akatunga abaguzi kuruga omuri Rwanda beitu hati n'obu yaakukora ki tarikubareeba. Ahabw'okuba abantu boona nibazibira tihariho okaija aha ngu ogure ekintu akirabye aha boda aho arabe shana yayefuntura akaraba omu bufunjo ninga omuri gari maka akagyenda nashazashaza. There are some restrictions still in Rwanda whereby the, the, the natives of Rwanda are not crossing to Uganda. Omu kutaayaaya kwaitu, ribaire riri eizooba ry'akatare aka buri wiiki akabaire nikamanywa nk'akatare k'ensi yoona. Ekirikutangaaza waahikamu hati abashuubuzi noobabara kandi n'Abanyarwanda ababaire nibakakunda tokaareebamu n'omwe. Na Kampala bakaba batandikire kurugayo kwija kupangisa hanu Katuna. Ebintu bikaba nibigyenda kurungi. Kwonka kibarikuba baragura obumwe nk'empare zaitu batiina kugura kugira ngu baahika eseeri baashaama nibarabakwata babaaka ebintu. Kwonka yaaba yaaguza enkanika aragijwarira hanuya agyende agijwire. Abandi batuura abu tugambireho nabo batworekire ngu n'obu ensharo yaayigwirwe, tiharabaireho mpinduka y'amaani. Oratangira shaaha emwe y'akasheeshe ohitsye 12 z'omwebazo obumwe otakabwine na kasitoma. Hariija omwe, babiri, tibarikwija bwingi oku bakaabaire bariija oku baabaijaga. N'oriijamu we omunyarwanda ariija arikuramuza arikugyenda. Beitu bo abavugi b'ebimotoka ebihango nibooreka ngu okwigura ensharo egi kikabayamba kutereezamu emirimo yaabo. We are crossing very well. Kyashangwa ngu bakye abashuubuzi abu barikushuubura nabo ahari Katuna n'abarikuba barabire omuri Zaapanya. So they don't pass through the customs, they just pass through those porous borders bringing the beans, beans, uh, the kitchen, the chickens uh, and some other small small items. Ekindi ekirikworeka ngu embeera ahari Katuna tekatereire, n'amaju agamwe ag'emishuuburo yaakingire nangwa n'entangura zikahika aha kushweka emiryango. Abashuubuzi omuri Katuna abamwe emikono nibagisiibya omu nshaho obwe barikwebuuza eky'okukora. Enkaito z'abashaija zaagura omutwaro amafaranga n'ebihumbi bishatu. Gashakwa Job naamanya.